Rang chui tongma wngkha sabo besi. Gundi, imo tamo, imo osombob ang gundi. Soboni BF tongko. Hi everyone, welcome back to my channel. How are you all? Khulumkha jotono. To ani sister bai ang tabok phaijak Q&A video khaini bagwi. Bono onek forcefully le khaijiya, request khai khai bono ang agree khai rwmakha. Ang bai baksa video khaini bagwi. To iro kichu chini sakang dayo, kagoj dayo, chini Tripura kok bai. Ang kok samani nang thasa di ba, khai tong di ba. Ano kok sa di ba, just wait. Question sujak tongo. Ani iro kuno bangla kok saya. Ani iro kuno bangla kok saya. Tabo kagoj dayo kichu Tripura kok bai question swijak tongo. To chwng imna answer rwnai phle. Nwng kaisa, ang kaisa kaisa di ibo. Ta question phaino, omno honest, honest answer ma rwna ekdom. He, mane imo kuchuk chini nokni related. Imo nini bagwi nwng no uttor khai sobo bisi kok bisi sao. Ang. Right answer, right, ang okay. Bisi kok sao. Bo bisi kisa kok sao. Nokni kamchur sobo. Sobo. Ang le kamchur khlaiya. Ang le khlaiya. Ang kamchur khaina, ang kamchur khlaiya. Nwng mane kamchur ya, kamchur hingla ibo no kongkha kisa ektu seleyo. Sele bwalo. Jeta khai digi ang khayo, kamchur. Hai, nwng seleyo, okay. Okay. Tabole ang tisa ma ekta. Tani bagwi ang si tisa tai tabo ani si tan. Oh, nwng de. Okay, tabole. Nwng tisa ekta. Kobor ni de. Mokol muktwi turuk turuk soboni kalai. Mane turuk turuk mane taratari mokol muktwi akholo. Oh, mokol muktwi soboni taratari akholo bo. Soboni akhol. Ani. Okay, kabo, besi kabo. Na, mane besi emotional kisa person. Kisa kai mokol muktwi roi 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 kha. Ai, akholo pai. Rang chui tongman go sobo besi. Nwng. Ya, ang rang chui tongmano, mane isuk besi khoros khaya, mane chui tongo kisa kisa khai hisab khayo, bebe chinte khai khayo ang kisa nungni turungni. Okay, tabolai ang kisa. Soboni besi durjo tongo. Chwngni tongo besi. Kintu ani mote question ni answer, jodi i question ni answer rw hinkai mamani. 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 So, jodi besi durjo. Mane sudu mamani si all mothers ni churungni durjo tongo. So, respect all mothers. Tabuk sati sati ang palai payo. Okay. Oh. Chupchap lokhi khai sobo tong. Nai. Oh. Bo chupchap khai tongo, isi kok saya ani kosol, ang se besi kok sao, thalang tisano. Sobo besi funny. Ito kom besi nwng bo ang bo. Nwng funny wngko. No doubt ang lai. Oh, ani pala. Sobo besi unhygienic. Khorang korjak khai. Sobo besi unhygienic. Dada, dada besi unhygienic. Chini jongmani, churuk jongmani. Tabla ang tisang. Nongni gundi sobo. Kaisa ya. Kaisa ya? Ani nuya philai na. Ang gundi nuya philai na. Mala kok besi sobo gundi lai. Bai gundi, imo tamo, imo osombob ang gundi. Tabang di sata. Ang. Okay. E videos, picture videos sobo bisi khai tongo. Nwng. Ang bo khaio, but kom. Nwng se. You. Nwng. Nwng. Nwng se bisi. Nwng se. Nwng se khaio. Nwng se, nwng se. Nwng agio isu khaya, but nwng tabuk bisi active wngjak, nwng khaio bisi. Nwng picture video khaio bisi. Okay. Hamlai ang tisano. Paini wngkha chini question, thank you. Jara jara chini video nai tongdok. Okay. Berai go berai, oh, baire go beraini sobo besi muchu. Both. Actually, both. Both. Chwng kainwi bo. Oh, soboni BF tongo? Soboni BF tong? Ya, tumi bolba ei question ta chungo chungo. Soboni BF tongo? Nini? Nini. Nini? Nini. Nini se? Ni kono BF kwrwi. Ani bo kwrwi. Choti. Okay. Okay, next question. Oh. Nok jomani sobo besi bei khayo. Mane khoros besi khayo. Iyo, mane khoros omtwi haya, mane mandwi rok lakhai, bairi rogo ba bazar rogo thangkhai. Kisa mane kabang kabang khayo pai twiyo, ba bwchani rok muchungo, omtwi hai bei khayo, omtwi haya, mane bini proyojone bo khayo. Ba kisa ektu rang no kisa mane khono, mane nwng jodi ekta mandwi no paini thano hinkhai, nwng samni ni din no bo ma wansugo je nwng tini sola kaisa churuk chakhai wngla khanani dino tano chathai, porsu tano chathai. Omni bagwi kisa wansugwi bo kisa mandwi rok ma paio. Okay, next. Imani pura nini future ni suggestion. Next, hatayo last question. Yeah. Three, okay. What is last questions? Okay. Best cook, best cook soboni? Yay! Ang mai khathok kai songo. नहीं, ये रियल लग रहा है ta Hindi ba. Khon mai mui song, ang focus rwgwi ang songo to, koi mani poriman moto khai rwgwi rwgwi songo. Mane nini bo thogo, but bo kisa ektu mane bwtwi rok besi rwjago. So thank you so much, jara jara ani video no naikha. Ye, chini last question finish wngkha. To mane sob somoi ang lai video dayo hino, tarpore yo nwng hinsi, mane ang wngwi tini nwng ani video no finish khaisi. Tarke khainai sani, hambai jara jara ani video no naikha. Hambai jotono chini video naikha. Okay, ang se pekha, ang se. Nwng khana bai, nwng khana gara diba full, tarpore nwng machang khai naithok kaisa. Hambai jara jara ani video no naikha, malai nukle aro next video dayo. Mamba samogla. Okay, nini kaisa si. Guys, hambai jotono chini duijon kunni question answer ses wngkha. Jara jara chini video no naikha, bok aro naini phaidi next chini video go. So thank you all. Thank you. Bye bye.